Saludos. Te doy la bienvenida a la fogata. La historia de hoy le sucedió a una chica hace algún tiempo. Una joven de 15 años decidió que ya era lo suficientemente mayor como para poder quedarse sola en casa, rechazando acompañar a sus padres en un viaje durante un fin de semana. Además, ella no se sentiría tan sola, pues tenía a su fiel perro con ella para protegerla. Al llegar la noche, cerró todas las puertas y trató de cerrar todas las ventanas, pero una en especial estaba como trabada. Después de mucha insistencia, la chica hizo todo lo posible para cerrarla, pero solo consiguió hacerlo a la mitad y la dejó así. Se dio un baño y se fue a dormir. Su perro tomó su sitio habitual bajo la cama. En medio de la noche, la chica se despertó debido al sonido de un goteo constante proveniente del cuarto de baño. La joven estaba demasiado asustada como para ir a ver de qué se trataba. Metió la mano debajo de la cama y sintió una lamida. Eso la calmó y volvió a dormir. Más tarde, se despertó nuevamente con el sonido de las gotas. Temerosa, una vez más extendió su mano debajo de la cama y sintió una lamida y volvió a dormir. Despertó más tarde nuevamente, extendió otra vez su mano y sintió la lamida. Preocupada por el sonido del goteo, finalmente se levantó y caminó lentamente hacia el baño. El sonido de las gotas cayendo se hacía cada vez más fuerte mientras ella se acercaba. Llegó al cuarto de baño, encendió la luz y fue en ese instante cuando fue testigo de una escena horrible. Colgando en la ducha estaba su perro, con un corte a lo largo de toda la garganta y la sangre goteando en la bañera. En el espejo del baño, algo llamó su atención. Escrito con la sangre de su propio perro estaban las palabras: "No solo los perros lamen". La chica entró en pánico y salió corriendo lo más rápido que pudo y se alejó cada vez más del lugar. Hasta el día de hoy, no se sabe quién o qué mató al pobre animal, y nos queda claro que no solo los perros lamen. Tal vez sea una historia o una leyenda, hasta un mito, pero es perfecta para contar